Meic gaymei ta chaengthuan riu e. Ruangmei Sabbath thai duan kathaymei ganv khou kinglou bammei, zauclou bammei kaguayna khou Ravguangc rui na ningting tiiloumei sw diu, suaihiam tiiloumei sw diu. Heikumna aniu guay Sabbath hei kanei tangna bam the. Kummei zaeng khou rui na kanei swmei tuang Sabbath thai duan zanc hei The Genesis Foundation na English khou kumna hylou e. Thaureymei khou ding bam swmei twmei tuang lat bam the. Kumna ningtow nimei tuang latlang hei John 1 tuang 29, Gospel John 1 tuang 29. Neih khat pi nai, mathangc pat datmei tingmik khou tei John rui na Poubauhmei Jisu Khrista kadaeng khou tei guangmei ta how the. Kum sw tina kamei heikumna sa khwan e, Zauclo, Ravguangc lauziu na kandihmei paap kaguayna lagatlou nimeipu na kamei na sauna sa khwan e. Mei tuang ningtow nimei tuang latlang khou hei mpeyna kabah nai. Asei aniu guay kathay nimei tuang lat bam khou dinc kasuakloumei ta akumna Bible khou aniu guay kathay ni cho twmei tuang lam khou, Ravguangc tuang lauziu na twmei tuang lam khou aniu guay mpeyna kathay kei khang nai e, samei kum salou ni the. Kumna aniu guay taw kan kandih khou tanamei ningtingmei nunc rui na Bible kabah han bammei, dinc kasuakloumei kabah han bammei, hamhmei sa ta ndauhloumei kha lairik ta kabah han bammei kaguay hei laanhmei lulungc khou, nkhuaymei lulungc khou kabah hanlou bammei nai the. Mei khou thu tabui khou rui how pei bo sa tiki kaniw guay hei ndauhloumei Revelation twmei lairik hei thow rui na hy tuang cho, akumhmei ganv khou hy tuang cho, tabui lulungc khou hy tuang cho, thei thei nungc tabui pei kan bo twpei ta kaniw guay kathay mak ngana ki, kaniw ningting khou na tei kabah han ngana ki, maansei nunc khang tiilou khang twmei tei heikumna taanv sw tina khuaymei laanhmei tuang meaning kabah mpeyna nai bam the samei kum salou ni e. Bible kanse rui na Bible text katun khat ta explain sw datmei kabah ti thay ralou datmei nai. Mei khou tabui dai sa tiki aniu guay Bible text khat pa khou kabah thay ngam mak khe sa ta katun khat thu mei tuang kabah tei hanlou datmei bam nai puni e. Aniu guay heikumna Bible hei phu ni tuang e, Bible hei kathay ni tuang e samei ta heikum salou ni. Mei khou daic liangmei khou thu tabui dai sa tiki ndauhloumei lairik book Revelation aniu guay kathay kaimei ganv khou aniu guay kabah thay makmei azuh nai puni. Mei kaguay ta ti hei explanation kabah hanloumei twmei khou thow kai khou ariu bo sa tiki Genesis thaureymei khou tei ding bam swna aniu guay tat thau e sa ta kabah tei thay ranv puni samei kum salou ni. Kai sw pi ganv khou kaiphun kasiamh chui e, dingmei bam kasiamh chui e. Kummei zaeng khou rui na Bible kathaymei ganv khou Genesis thaureymei lairik book ta ti hei ding bam swna aniu guay khou tei rui na kaiphun swna tat thau e sa ta Bible kaguay ta thay puni samei kum salou ni e. Kumna asei aniu guay Bible kathaymei ganv khou Revelation khou topic dai di daihmei azuh nai puni. Kaguayna kage nai dut dut de sa ki daihmei mei kalang kasek ta aniu guay kathay puni. Mei khou kathay pu khou gyan ta ngam lak ni pi zaeng khou rui na mei ta tei gyan ta khang kabah thay khang tabui sw nina cho sa tiki Genesis hei aniu guay kathay chui khang nai the. Revelation kabah thay khang Genesis ta ti hei pa chuina pa khang nai e samei kum salou ni e. Kummei zaeng khou rui na aniu guay asei kathay bammei tuang para thai duan, kanit tuang thai duan lungc khou aniu guay tabui ariu puni bo sa tiki aniu guay thow cho, Ravguangc hei thow cho, khatni tingpuk kandih worldwide universe conflict, simei le gaymei kakhou rih adaw bammei athung bammei ta ti hei tabui cho samei asei kanit tuang para rui na than thiak thiakna dinclou puni samei kum sa ni e. Aniu guay kingna bammei kaguay khou Ravguangc tuang ningting gaymei tiiloumei sw diu. The principle of first mention kum salou e. Bible khou satowlou reyliangmei tuang kariak kanse, riakdanv kanse na heikumna sa khwan e. College, university hamhmei sa tei ncham kai khou aniu guay lairik cham khang the ta tatmei ganv khou lairik kung kungmei, thay thukmei heikumhmei nunc ta cham thau rey mak ge. Kummei sa tiki mei nthukmei puatchei nunc ta tei thay khang kaiphun swna ding bam swna kage nai liangmei basic, kage nai liangmei tuang lairik cham thau rey puni e. Kumna meic kai ram kandih khou thu heikumna sa e, course number 101 na hei ta tei kabangbi the ta sa e. Mei course number 101 khou ta rui na mathang mathang katang khou kumna cham kaimei kaguay ta tei tithaylou puni ta sa e. Kabangbi sw liangmei aniu guay ka hei the lairik cham thaumei ganv khou aniu guay A B C, one, two, three ta cham thau rey e. Mei kumna class kindergarten 1, 2 hamhmei sa ta class 1, class 2 tina kung khe, kung khe, kung khe na kumna class 10 pass sw the, class 12 pass sw the, BA pass sw the, MA pass sw the, doctorate the, kumna mathang mathang gangmei puat hei kumna kaluan naina ta kei e, kariak nai tina e hei ta. Kumna latrik cham ni the twna class 10 thau ku nuang nuh makmei tuang nai e. Bible pa ni the twna kungmei ta thay pat ngam lak nipui zaeng khou ruina ABC cham rey kumna aniu guay khang basic kage nai liangmei puat ding bam swna chamlou rey khang kage nai e. Mei ta tei Ravguangc ruina thay tina Bible khou kat heikumna kamei ruina chamlou e. Aniu guay ta kathai suina kathai u, introduce basic knowledge. Ravguangc ruina kumna kage naimei puat tei dinclou rey e. Mei khou thow kai khou phang bo sa tiki Genesis twmei latrik bu khou, thaureymei twmei tuang latrik bu khou aniu guay pa phang puni. Kum sw tina aniu guay thaureymei ta ti hei pa suina pa the ta Bible khou aniu guay gay thu kabah thay puni e samei kum salou ni the. Kumna Bible chamna kanse ruina heikumhmei ta ti hei sa towlou reymei ta ti hei law of first mention twna sa e. Kumna mei ta ti hei law twna sa bam mak se, kariak latdanv hamhmei ta kariak sa towlou reymei riak twna sa mak se thu kaluan tei pattern kaluan ta e twmei hei kumna sa than thiak thiakna salou ni e. Dinc kasuakloumei khou thay kadu khang kaluan kansek thay makna nuh makpui zaeng khou ruina Ravguangc ruina kaganv tei kumna gang khe, kaluan tei tithay khe, kaluan tei tithay khe, khe khena kumna maansei tuang ningting ta ti hei kamei na zay khe, zay khe, zay khena hei kumna cham dinclou e. Mei ruina tabui cho ka tingkum phay azuh gangmei ganv khou, tingkum ching azuh gangmei ganv khou, maansei nunc tuang ningting hei thay khe, thay khe Ravguangc ruina dinclou nimei ta thay khe khena kamei na hei kumna zaylou ta dinc kasuakloumei tei hei kumna thay pat e samei tha de. Kum kingna bammei kaguay khou hei kumna zalou salou ni e. Taw kan ntaw ganv khou modern thinkers, tang ningtingmei azuh, ntaw ganv tuang tang ningtingmei azuh ruina tabui sa bou ke, ai chumhmei thu ni kalai nuhmei puat de na sa e. Kaganv kum tat khe khe ta kalai khe khe nung de. Nang tingkum phay thangc, phay hu thangc chumh the ta ninglou kummei puat tei phay tang khou latmei puat sw bam de kani de twna tang ningtingmei thu nina kum salou e. Mei khou example swna zauc khou, aniu guay galau kan khou tabui swna sa bo tiki, the sun rises from the east. Neih pat biak thangc na neih pat the ta sa e. Mei ruina dinhmei thu neih hei kalung e tw tuang e. Kummei sa tiki, latrik ta cham kauh khe khe ganv khou, the sun is stationary. Neih hei kalung mak ge. Kumna kandih bungc de kalung bammei na hei kumna sa e. Kum sw tina ningting ta ni kumna zay khe khe, neih kalung kumna sa bammei tuang puat chei tei taw thu tingkum kidau tang neih hei kalung mak ge, kandih de kalungmei twmei la de. Hei kumna sa bammei hei tei kumna nchumhmei twmei puat hei katang ganv khou tingkum kidau gang datmei tang khou mei ta tei latmei puat sw bam ni de ta tang ningtingmei thu nina kumna salou e. Kummei sa tiki Ravguangc ruina nchumhmei akhat maansei swmei nunc khang aniu khang kamei dinclou ka the sa tu mei puat chei tei kalai dat zat ni tu hamh mak khe twmei ai kum salou ni e. Bible khou Ravguangc ruina nchumhmei khat dinclou kamei tei adauhpui nunc si kalai dat ni tu hamh mak khe twmei la hei kumna salou ni e. Kum sw tina Ravguangc kalungning ni khatsi kalai zat mak ge, kalat sa ni khatsi kalai zat mak ge, katuang kheiliak ni khatsi kalai zat mak ge. Hei kaguay ta ti hei tabui sw ni bo ke, katuang nchumhmei, katuang kheiliak ta thay pat kandiu khang, tingkum tingkum ganv khou kamei ruina maansei nunc khang kariu ta tii khe, tii khena tii gang e, nchumhmei ta tii khe, tii khena tii gang e. Asei laic khang khou sana thaureymei Genesis tuang latrik khou kamei nchumhmei saloumei ta tei Exodus tat patmei khou ni kumna katina salou da, mathang mathang kumna sa, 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 kaluan naina sa, kaluan kaina, gay khe, gay khe, gay khena salou e. Kamei hei khatsi sa kalai zat ni tu hamh mak ge, kamei nchumhmei saloumei ta kumna nchumh tan nchumh tanna sa thu sa puni de. Gayna thu kaluan kaluanna salou bam nuh e. Kamei nchumhmei saloumei puat ta khatsi kalai zat ni tu hamh mak ge samei la hei kum salou ni the. Heikumhmei kaguay ta ti hei Ravguangc ruina nchumhmei dincloumei ta ti hei nang aniu guay pa taw howlou thaylou kan the sa ta ganv dat ri tho. Dinc kasuakloumei kathai kaipui ganv khou mpeyna kage nai puni di the. Mei tuang nchumhmei ta tei piu nganvna ki, kazum tip nganvna ki, Bible kabam khat tu gut pa dei sa ta mei nchumhmei ta le ta tatcham tatchamna aniu guay khang kachu khou lai akhat swna, thay gaymei puat akhat swna tat kei puni the samei kum salou ni e. Ravguangc ramzian ta thaymei, understanding God's love twmei zam lam khou katina kumna salou ni e. Aniu guay paapmei swpui zaeng khou ruina tingpuk kandih tuang lungning kakhanpui ganv khou aniu rana khang tamti parimei tuang khou kakhatlou e, akhang gaeng khang na, akai khang gaeng khang na, akai khutmei khang gaeng khang na twmei tuang lat bam khou mpeyna sa keylou e, kakhatlou e. Aniu guay mei ta ti hei, paapmei tuang mikzau khou, paapmei tuang lungning latkhan khou aniu guay kumna kakhan tin the. Ravguangc ramh kata karana thaymeipu, nganv makmeipu tuang wakhan khou aniu guay lungning khou kakhan ngam ti mak the. Aniu guay lungning hei di nimei khou nganv huangmei tuang lungning khou kakhan tina e samei lat tei ni heikumna salou ni e. Kandih khou chapriak azuh nai bammei, kailuangc azuh nai bammei, charuangc azuh nai bammei, ruina ning la liangna khatni ning bai, khatni ning bai ta ning bammei tuang subject topic khou tabui cho sa ki love, nzianmei twmei zam lam khou e tei. Nzianmei ta ti hei kailuangc khat ruina ningmei latluan bai, maansei kansei ningmei kaluan bai, katuang wakhan khou, katuang ning bam khou bai bai baina heikumna ning bammei nai the. Kumna maansei swmei, paap pumc swmei ruina thu tabui lulungc khou ningna kakhatna sa bo sa tiki self pleasure, self fulfillment. Arana khang mbaanv thay ta nuh the, arana khang kage nai ta nuh the twmei tuang lungning khou nzianmei tuang latkhan ta ti hei kakhan bam the. Kummei sa tiki meic baihmei khang gay kandiu khang twmei lat hei maansei azuh ruina ning mak khwan the. Kum sw tina Ravguangc ramzian twna samei ganv khou maansei azuh ruina Ravguangc ramzian, kachang kalingmei ramzian tei tei kabah kathuk ningtang da thay mak khwan ni tei. Heikum detna thui thik thikna kabah thay dat mak khwan ni tei. Mei kathu tabui sw tin cho tiki aniu guay paapmei tuang lungning ruina nzianmei ta tabui kakhan bam bo twmei tei mei ta kumna kakhan tina the Ravguangc ramzian ta kian. Kummei zaeng khou na heikumna kakhan mak ni tuang e, Ravguangc ramzian thu maansei ramzian le bai de twmei aniu guay thay ni tuang e samei kum salou ni e. Key concept sa ta thu kage nai liangmei, nthuk liangmei, simei le gaymei kanhei kak khou rih daw bammei, athung bammei khou nthuk liangmei lat bam khou tabui dai sa tiki love, the nature of love, nzianmei tuang lulung twmei tei. Kumna nzianmei tuang lulung khou tabui ta cho twna sa tiki Ravguangc na maansei nunc nunc ta, paapmei nunc ta tabui ramzian nzianlou bo twmei tei Bible tuang dinc kasuakloumei khou kabi sw liangmei tuang lat bam akhat sw khwan e. Tingpuk kandih kapwm ruina simei le gaymei kak khou rih adawna tat bammei hei tabui zaeng dai ki Ravguangc tuang kheiliak ta thay lan khou rui the. Ravguangc ta ning lan khou rui the. Kum sw nina Seitaan ruina Ravguangc tuang kheiliak thu nzian thaymei hamh mak ge, kuaklou thaymei hamh mak ge, katana kalum tu nimei tuang de twna katuang kheiliak gay mak ge twmei tuang lat bam khou ruina maansei azuh ruina Ravguangc ta lwm makmei nai pat kan tuang e. Kum sw tina asei great controversy, howmumei daihmei tuang ri khou, mei tuang ripui ridai khou kage nai liangmei khou thu Ravguangc tuang kheiliak ta chumna how patmei hei e. Ravguangc tuang kheiliak khou thu tabui dai ta zaucsiang kai ki nzianmei hei e twmei kum salou ni the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay thaylou nimei tuang puatchei akhat thu tabui cho sa tiki mei tuang kheiliak ta tei thay pat khit, thay pat khitna thay puni. Ravguangc na kan kariu tii khit, tii khitlou puni. Ai hei nzianmei Ravguangc di de, kuaklou thaymei Ravguangc di de twmei kariu tii ganv khit khit pat puni. Kum sw tina tingpuk kandih lungc khou nai bammei, universe lungc khou nai bammei, panty naimei, ringhmei naimei, ringhmei makmei ni, animate or inanimate, hei kaguay ruina nkham khou thu Ravguangc hei nzianmei Ravguangc ding e twna sa daw patmei ganv nai puni, nai kumna salou. First mentioned, Bible khou nzianmei twmei ta ti hei thowkai twn sa towlou reyliang bo, hylou reyliang bo twmei tei zauc kai khang Genesis 22 verse 2. Thau reymei sui kanhei tuang kathek kanhei kata reyliangmei swna hylou bam the. Mei tuang pari khou ta ruina aniu guay sa nimei, nzianmei akumhna pat kan bo, nzianmei ta akumhna sa towlou tuang twmei ta ningtowlou nganvna ke Bible kabam bai thu kian thowkai thowkai twn sa towlou reyliang bo twmei zauc khou. Genesis 22 thu kapu kana Abraham le Isaac kanhei tuang pari the. New Testament khou pat datmei ganv khou nzianmei, love, nzianmei ta ti hei tabui twn hylou reyliang cho twmei aniu guay zauc khou. Gospel padeih Matthew, Mark, Luke, John khou zauc khou. Matthew khou chapter 3 verse 17. Matthew 3 tuang 17 tei aniu guay phek patna zauc e sa tei, nzianmei ta hylou rey liang puni. Mark khou rui na kathek khat, panduk khat, puat ruhna khat, Mark chapter 1 verse 11 khou, Luke khou rui na kathumh tuang chuina kanei, Luke chapter 3 verse 22. Mei kaguay hei aniu guay phek pat lou nganvna ki pa zauc khou, kummei sa ta nzianmei twmei tei hi tawlou rey liang puni the. Kum nganvna ki Gospel John khou na John 3:16. John kathumh tuang ruhna charuk khou, first mention of love. Nzianmei twmei tuang hi tawlou rey liang bam khwan e. Mei tuang pary rui na tabui swna nai bo sa tiki, Ravguangc kapu rui na mbaanv kandihmei paapmei ta nzianlang nzianlang tina kanac pou khatnamei tii patlou the, thei kaniw khang thow puni kata lwmmei kaguay na thei dat makna tingsaengzaeng ringcsuang puni twmei lat hei ta hylou bam the. Kumna mei tuang pary hei aniu guay zauc khida kai pi ganv khou tabui nai bo sa tiki, Abraham le Isaac kanhei rui na katuakmei ganv khou, hamhmei sa tei, Karmel luangcbui khou, Moriah luangcbui khou tatna, Abraham le Isaac kanhei na Moriah luangcbui thu tat pi ganv tuang pary khou tei nzianmei twna hi taw ru rey liang khwan e. Kum sw tina taw ru tabui sw bo sa tiki, kapu rui na mbaanvmei ta nzianlang tina kanac pou khatnamei ta tii patlou kan the. Ravguangc rui na kan Abraham ta ti hei kanac pou khatnamei ta katlou twna sa kan the. Abraham kapu Ravguangc ta lwmna kanac pou khatnamei Isaac ta kat khang tei kan the. Abraham tuang pary rui na aniu pu Ravguangc kan aniu khang kanac pou khatnamei ta tiilou puni ding e ni twmei tuang kamhaeng sauloumei, lianloumei, ndauhlou reymei e ta heikumna hylou khwan e. Kumna aniu guay mei khou thaylou nimei hei tabui cho sa tiki, Abraham hei apu Ravguangc na anac pou ta swluai sini kamei tiringlou dat puni de twmei lwm gaymei nai the. Poubauhmei Ravguangc kan kanac pou ta ti hei kamei tiring thau dat khwan e. Hei tuang luinamei similarities, parallelism hei kumhmei nai khwan e. Ganv heimei hei kanac pou khat khatnamei ta kat khang tii patlou ngammei pu nai the samei heikumna salou ni the. Kumna Ravguangc rui na ndauhloumei khou thu nzianmei, self-sacrificing love, kapumc khang ning mak nganvna ki kat rup ho patna nzianloumei, Ravguangc rui na taloumei hei ta tei Abraham tuang panty khou saulou e samei kum salou ni e. Isaac rui na latthan swmei, Where is the lamb? Lauziu na kiu thowkai thangc dai twna latthan sw kamei tuang lat bam khou tei pary swna zauc khou, the first mention, Bible khou sa tow rou rey liangmei, dinc, hi towlou rey liangmei tabui khou cho sa ki, Genesis chapter 22 khou, lamb, lauziu na twmei tuang latkaeng hei hi towlou rey liang khwan e. Kumna mei tuang lat bam hei ndauhloumei khou pat e sa ta measure words, mpeyna kage naimei, kabi nai liangmei tuang lat bam akhat sw khwan e. Lauziu na, lauziu na twmei tuang lat bam hei ndauhloumei kathe, chapter 4 and chapter 5, Revelation chapter 4 and chapter 5 khou zauc pi ganv khou John rui na daw mang man kanmei khou vision khou tei tabui swna how bo sa tiki, throne room guang bam peng naimei kaika khou tei kamei gut pi ganv khou lauziu na rui na taanv chang taanv si taanv dai taanv bammei tei kamei how khwan e katuang vision khou. Kumna mei tuang ta tei zauc nganvna ki first mention Bible khou sa towlou rey liangmei lauziu na twmei zamlou khou aniu guay tina heikumna kathay kai khou, Genesis chapter 22 verse 7 khou, Moriah luangcbut kapu kana Abraham, Isaac ta ku bammei ganv khou, Isaac rui na sa the, ramh kaguayna nai ngam the apa, kummei sa tiki anhei ravkheng nimei, rihkheng nimei lauziu na thu thowkai thu da, Where is the lamb? Ta latthan khwan e. Mei tuang latthan ta ti hei mundaw sw khang Bible kapwm nai kum rap ramna nai bam the. Latding guangc khou latrik tamruhna tachat rui na Abraham, Isaac kanhei tuang latthan tei mundaw kumna, heikumna luaisitmei phou sa guang khwan e. Where is the lamb? Lauziu na khou thu thowkai thu ta, tat patmei khou paap gut the sa ta, lauziu na tuang lam mathang mathang kumna dinlou the, dingkhit dingkhit nganv ki Malakai phou hei lauziu na khou, lauziu na tuang lam khou ta sina dinna answer ti khang, mundaw ti khang karam bammei tuang lat bam sina latrik sw sina sw khwan e. Aniu guay thay the, Passover, kaanv patmei ngai, kaanv pat ngai khou rui na kahouh nganvna ki, David kapanty, galau swna bammei panty thau, lauziu ta syanna guang kamei. Hei tuang pary nunc kaguay khou ta zauc kai khou, lauziu na, lauziu na twmei tuang pary hei mpeyna nai the, Malakai phou hei mpeyna nai the. Dinc kasuakloumei, Messiah gang puan puni, lauziu na akhat gang puan puni, Ravguangc lauziu na gang puan puni ta dinc kasuakloumei messianic prophecies, dinc kasuakloumei azuh tei ke lauziu na tuang lam. Where is the Lamb? Lauziu na khou thow kai thu dai, sa tina mei tuang mhundaw tii bam kum, mathang mathang Malakai phou hei kumna mhundaw tii kei kan the. Latdingh than khou pazauc khou, New Testament khou pazauc datmei ganv khou tabui sw bo sa tiki, Poubauhmei Jisu Khrista Messiah gangna puanloumei hei Ravguangc lauziu na gang puanlou the twmei tuang mhundaw tiilou bam the, New Testament khou. Aniu guay thay nimei, John the Baptist, duilumeipu John ta ruina akumna mhundaw kan bo, aniu guay ningtow nimei tuang latlang khou tei, asei tuang memory text khou tei, John chapter 1 verse 29, John chapter 1 verse 29 khou tei kamei heikumna sauna sa khwan e. Kamei sa kamei tuang lat tei Isaac tuang lat than tuang mhundaw direct daw kumna aniu guay sw pat puni. Isaac ruina kapu khou than kamei tuang lat hei, Apa, lauziu na khou thu thow kai thu dai, na sa tiki, John ruina mhundawmei kiu thu, Behold the Lamb of God. Zauclo, Ravguangc lauziu na, kandihmei tuang paap phungclou nimeipu. Khou ta sa tei, Isaac, khou bam thi hei. Nang lauziu na kakhi bam khou, khou hei bam thi hei. John ruina mhundaw tii kum rap ramna asei tuang ningtowmei tuang latlang khou tei heikumna dinc tan thiak thiak bam the. Kumbi zaeng khou ruina tabui cho sa tiki, Abraham le Isaac kapu kana kan hei na katuak hakna bammei ganv khou, tabui swlou khang sw ni ta lat si salou dat khang thaymei na ryanra hakna problem azuh ariu bammei ganv khou, tingkauh kaidai phit padak nganvna ki tingkauh kaidai thuna khwan kau kei khwan e. Asei Matthew tuang lat bam khou, Poubauhmei Jisu Khrista duilup khang John daeng khou gangmei ganv khou, Matthew chapter 3 verse 17 khou tei tabui swna salou bo ke, tingkauh kaidai phit padak nganvna ki tingkauh thuna khwan kau kei khwan e. Abraham khou tingkauh thuna khwan kau kei e. John the Baptist, Jisu ta duilup ni khou tingkauh thuna khwan kau kei e. Chammei tuang lat bam kan hei e, chammei tuang pary kan hei e, luinamei tuang pary kan hei e. Kummei zaeng khou ruina taw thu tabui sw bo se, phey dakmei ganv khou langlu akhat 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 na tei dak kaduai ganglou bi ganv khou aniu guay phey, howgaymei phey swna baanv tow e, howgaymei phey suai twna suai tow e, howgaymei langlan swna aniu guay suai tow e. Bible hei kan langlu akhat akhat na kumna, dak kaduailoumei tei kumna tabui sw bo sa ke, sw kaduailou bi ganv khou howgaymei puatchei akhat sw khwan e. Asei thu John Patmos khou, pukakdi khou, kamei vision daw mang phangna Revelation chapter 4 le 5 khou guangc bampeng tuang kaika khou tei kamei zaucna how bi ganv khou tabui cho ke, Behold the Lamb of God who was slain from the foundation of the world. Tingpuk kandih damcthau mak nungc ruina dawluai kamei lauziu na ta zauclo twna katuang daw mang khou howmei tei tabui dai sa tiki, Genesis khou ruina sa gang kamei, Revelation phou sa gangmei Ravguangc tuang lauziu na Poubauhmei Jisu Khrista ta the samei hei than thiak thiakna asei aniu guay khang dinclou bam e samei lat hei kum salou ni the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay Bible ta the mathang mathang kaluan naina kumna pa khou le sa tei kabah hei thay ranv puni samei lat kum salou ni e. Katang khou theihmei twmei zamlang khou katina aniu guay kumna zauc khat khat zauc khou kandih khou siliangmei maansei panty khou lungc ariumei twmei hei tabui cho sa tiki theihmei. Maansei nunc ruina kumna sa bam e, panty swna lungcmei thu theihmei kan saruk kazauh thi cho, panty tuang kadam, panty tuang saruk kathu theihmei thi cho ta sa khwan e. Panty le theihmei hei cham mak ge. Panty tuang opposite, bailat tap tamei, khatnamei, kadat dik dikmei hei theihmei e. Panty ta nuna makmei hei theihmei e. Ravguangc ruina aniu guay ta damcloumei theih khang damclou mak ge. Panty tingsaengzaeng ringcsuang kadu khang damclou e. Ravguangc ruina damcloumei puat hamh mak ge theihmei hei. Kumna aniu guay theihmei lungc ariu bammei kaikhunc rana di the. Theihmei lungc ariuna mikdui keyna lungh bakna bammei panty sini the. Kummei sa tiki mei hei tabui cho sa tiki paap tuang taanv phi the, the wages of sin is death. Paap talou khou ruina aniu guay lungc ariu bammei theihmei the. Tabui sw tina aniu guay theih tuang dai sa tiki, panty tiiloumeipu, panty kaipouc damcloumeipu khou ruina tat duna tat pat khou ruina aniu guay theihmei lungc ariu tuang the. Theihmei ariuna bam tuang the taw kandih khou. Theihmei twmei hei kat sini neihlamei puat hamh mak khe. Lung bakmei ruina bak paruat puat puatna lungcna adauh pi nai sini gay dat lak nimei kamung akhat swna lungc bammei tuang panty the theihmei hei. Thow kummei chabaloumei ruina thay, thay ranv puni. Kaikhunc khou zianmei akhat lungc tamloumei ruina thay ranv puni. Tingsaeng zaeng, tingsaeng zaeng lung bakna panty nai sa, lung bakna lungc bam puni. Kummei sa tiki, theihmei twmei hei gay tuang khat si mak ge, lung bakmei sina dei kummei ki, bak si bak liangmei, su ranv liangmei khou tabui cho ki, ramh thay makmei alau nunc tat rey kanmei, thei rey kanmei ta ti hei mpeyna lung bak e. Kakhuay kakan makmei ngasatna nunc, na nunc thei kanmei ta ti hei lung bak liangmei, su liangmei, kheng ngam mak liangmei puat akhat swna kandih khou lungcna bam e. Mei tuang solution tigaylou ngammei akhatna nai e, Jisu Khrista, panty tiiloumeipu, panty kasiamhloumeipu. Death, theihmei twmei hei universe tingpuk kandih tuang ripui ridai khou tei naina bam the. Great controversy twmei khou tei theihmei kachung khou tei naina bam the. Howmumei ri athung bammei khou tei theihmei naina bam the. Heikumhpui zaeng khou ruina mei ta tei than thiak thiakna thay khou sa tei dinc kasuakloumei khou tabui swna dinclou bo. Aniu guay tabui sw sa tei kabah thay ra ni cho. Dinc kasuakloumei ruina aniu guay khang tabui mundaw tiilou bo. Theihmei ta ti hei akumh sw twna salou bo. Theihmei pang thangc tabui nai twmei dinclou bo. Tingkauh kaidai thangc tabui nai twmei dinclou bo twmei dinc kasuakloumei ruina aniu guay khou tithay ranlou puni. Mei tu khou thay khang aniu guay Bible kathay chui khang kage nai e samei la kum salou ni the. Kumna first occurrence, theihmei Bible khou pat rey liang kanmei khou thowkai khou cho sa rui ke, ntun makmei, kheiliak gay makmei kachai bungc ruina gaymei kakaina ta swluai kanmei khou tei. Aniu guay heikumna zauc khou theihmei twmei hei ganvsw ganvthauh thu thei reymei kariak the, kaluan the. Kumna ki galau thu thei khamhmei kariak the, kaluan the tw bammei. Taw kan hei maansei nunc tuang lungning khou ganvthauh nunc thu, o, ganvthauh panty tina di the, panty lungsingna lungclou tin the, theihmei tei kumna kakhang kaganv pat tin the twna sa e. Galau nunc sa thei de thu kaganv hap mak khou ni ta heikumna aniu guay lung bakmei nai. Mei hei maansei swmei tuang lungning khou kaluan kariak di the na kumna ningmei puat akhat nai. Theihmei khou hei heikumhmei tuang puat ta mak bam khwan the taw khou. Kumna Bible khou khou ne heikumhmei maansei ruina accept swloumei ganvsw ganvthauh thu panty tina lungsing tina the, galau nunc thu tina thei khamhmei hei kacha the twna kumna maansei tuang wakhan khou kaluan di the ta kariak di the ta ning bammei tuang puat ta tei against swna Bible khou ni pey kan e. Mei khou thu tabui sw ke, kapui kapu swmei Adam le Eve thei mak khou kana swmei ravchaptatmei ntunmei Abel thei rey kan e. Lung bak hak khwang e, ryanra hak khwang e, kheng ngam mak hak khwang e. Heikum sw tina ntaw kandih khou ganvthauh thei rey khang de twmei tuang puat hei mak ge samei hei Genesis thau reymei tuang lat bam khou ruina Eden pikuan khou ruina heikumna kan dinclou bammei tuang akhat nai the. Kummei sa tiki aniu guay thaylou nimei khou tabui dai theihmei kumna lung ryanramei tuang puat akhat mak khe kandih khou hei. Eve le Adam kanhei panty khou lung bakmei lungc ariu kamei tei aniu guay kan heikumna lungc ariuna bam bam the samei kum salou ni the. Ravchaptat makmei, ntun makmei kachai bungc ruina ravchaptatmei ntunmei kakaina ta kachana pu ta swluai kan e. Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc na mpouh nthuih thik thikmei ntunmei ravchaptatmei pu ta tei aniu guay ravchaptat makmei nunc ruina swluai e asei hei. Mei kandih khou Poubauhmei Jisu Khrista gang puatlouna thei kanmei tei kan ravchaptat makmei nunc baanc khou thei kan e. Abel ram thei le, Poubauhmei Jisu Khrista ram thei, kakhuay makmei ram thei, kakan makmei ram thei swna thei kan e. Kandih khou heikumhmei lungc ariuna pat bammei aniu guay khou tithayloumei tuang akhat nai. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista ruina ringcthau dat kamei khou tei tabui aniu guay khang dinclou tuang nai bo ke. Nang aniu guay ke neih khat tu suai mana ringcthau dat puni samei kumna dinclou e. Mei hei mu lak khe. Kachang kalingna aniu guay heikumna thay ni tuang the samei kum salou ni the. Khamhmei khou serpent, nrui, rui karapou hamei ta thei thei tuang rui sa ra khou. Revelation twmei tuang latrik bu hei, ndauhloumei tuang latrik bu hei tabui swmei zaeng na hylou tuang cho, kabi sw liangmei tuang lat bam hei tabui cho ki English khou sa ta worship is the key symbol in Revelation. Kalummei twmei hei kage nai liangmei, kathuk sw liangmei tuang lat bam sw e ndauhloumei tuang latrik khou. Nkhuaymei, laanmei tuang kalummei lulung phungc gutlou kamei, nuhlou kamei, tiilou kamei pu hei thow cho ta zauc siang, zauc siang kai ke. Revelation 13 verse 2 to 4 tei zauc pw khou, dragon, Seitaan, ravsic, thangang, thei thei tuang rui ta rui the twmei hei kumna dinclou the. Meipu hei tingkauh thu baanchara swna lungclou guatmeipu e. Kata kathau ganlou tina kamei nkhuaymei tuang kalummei lulung hei kamei introduce, kamei ruina latpey nganvna ki maansei nunc ta tei zay biang khang mpeyna swna karam khwan the. Ravguangc tuang baansiam kaguay ta tei zay biang khang ta karam kan e kamei hei. Zay ni zay biang chang kan the. Adam le Eve kanhei tuang paradise, Eden pi kuan khou neihlana lungcna bammei ta tei kamei gangna thiam kan e. Ravguangc ta how mu thu, Ravguangc ta nuh mu thu, Ravguangc ta athung thu, twna kamei gang thiam kan e. Kailou kan the. Aniu guay pasiang pasiang kai pw khou, dragon, Seitaan ruina Ravguangc tuang baansiam ta ti hei zay mbiangmei hei kalam kan hei nai, kathe kan hei nai. Number one, Genesis khou maansei ganeina Eden pi kuan khou lungc bammei ganv khou kamei na gang zay mbiang kan e. Kum nganvna ki ndauhloumei ruh kathumh tuang sea beast, duipui khou ruina patmei khouringh khou kamei na ngamv tiilou kanmei, nkhuaymei tuang kalummei lulung khou kalum kadu khang nuhlou kanmei, kamei na ngamv tiilou tina chalai kei kanmei. Aniu guay thay the, Revelation 13 tuang para khou, duipui khou ruina patmei khouringh tabui cho twmei aniu guay than thiak thiakna thay the. Mei tuang khouringh ta ruina nkhuaymei kalummei thiak riak tei maansei nunc khou ngamv sinswna kamei hei chalai gut puni the. Ravguangc tuang mei nunc ta rai riuna chalai gut puni the. Zay mbiang kei puni the. Sabbath khou rav kalummei ta tei Sabbath hei kalum nuh mak ge twmei tuang latdanv hei pat tina aniu guay suanmei nunc nina Ravguangc khou lwm dingtip makmei nunc ruina kumna tat mbiang patnimei guan ni nai bam the. Heikumna zay ni zay mbiang kei kan e. Mei ta ti hei kalummei twmei hei great controversy, ripui ridai tuang, dai liangmei, kabi sw liangmei tuang lat bam sw pi zaeng khou ruina Seitaan hei mei ta tei nkhuay khang karam kan e, tii nkhuaylou khang, chumhmei lulung khou kalum mak khang, khuaymei lulung khou tii kalum khang twmei hei heikumna dinc than thiak thiakna dinclou the. Ravguangc hei aniu guay thay e, kamei hei kalat kalai zat mak ge. Kamei salou kamei tuang latdanv nunc tei nai tan tan bam de. Katuang kheiliak tuang lulung ke kamei khat si kalai zat mak ge. Nature, unchanging nature. Great controversy, ripui ridai, simei le gaymei kanei kakhou ripui ridai pat bammei tuang lulung ke khat si kalai zat mak ge. Kumbi zaeng khou ruina Christian sw bammei aniu guay thaylou nuh e samei thu tabui cho sa tiki, Seitaan ruina ripui ridai adaw gang bammei tuang lulung ta kalai makpui zaeng khou tabui hei simei cho, tabui hei gaymei cho. Seitaan ruina taanv gangmei tuang taanv cho, tabui hei Ravguangc ruina taanv gangmei tuang taanv cho, tabui hei Bible khou hyloumei lat cho, tabui hei Bible khou hylou makmei lat cho twmei hei Christianmei kaguay ruina kathai siang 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 nganvna ki nchumhmei zaeng khou tat nuh e samei kum salou ni e. Ravguangc kalai zat mak ge, katuang lulung kalai zat mak ge, katuang nchumhmei kalai zat mak ge, kalat sa kalai zat mak ge. Seitaan kamei tamhmei kalai zat mak ge. Ai heikumna sw khang twna kamei Ravguangc ta athung thau kamei tei nai ta ruina asei nganv kamei kalai zat mak ge. Kamei kalun kazat kazat khou sa guatna maansei ta thiamna sw khang bam nuh e. Kummei sa tiki kamei tamhmei thu khat si kalai zat mak ge samei kum salou ni e Seitaan hei. Kumna aniu guay tabui si tei Ravguangc tuang nchumhmei khou tat nuh puni bo twmei hei aniu guay kathai chui khang kage nai e samei la kum salou ni e. Heikum sw tina Seitaan ruina nkhuaymei khou aniu guay ta zay kai khang twpui ganv khou aniu guay khou ningting makpui zaeng khou ruina Ravguangc ruina tabui swlou bo sa tiki, James 1:5, Jacob panduk 1 tuang puat 5 khou tabui swlou bo sa ki Ravguangc ruina aniu guay khang ningting tiilou puni ta latryan swlou e. Hei si e, hei gay e twmei thay pat kadu khang kamei ruina ningting tiilou puni ta sa e. Mei ta tei aniu guay kathai suina kathai tat bam khang nai e. Seitaan ruina Eden pi kuan khou Adam le Eve kanhei ta thiam kamei tuang lulung tei katuang game plan kamei chamrengna hei di sina tam ngang kamei ta asei nganv kamei katuang pantam tam bammei hei khatna de, tammei hei khat si kalai mak ge samei la kum salou ni. Kumbi zaeng khou ruina Bible khou nthan thiak thiakna heikumna hylou sini, maansei azuh pun kei kan the Seitaan baanc khou. Seitaan ruina thiamloumei khou gut kan the. Maansei azuh azuh ni pun bam dat the. Hu thangc ganv rui tuang panty khou ni maansei azuh azuh ni pun dat punina bam hei. Heikumbi zaeng khou ruina Ravguangc ruina than thiak thiakna dincloumei tuang lat bam khou tei aniu guay tat chuyna tat khou samei la kum salou ni e. Kinglou bammei kaguay ta Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Aniu guay pana kathayna bam khou hei tuang Sabbath tuang thai duan hei kumna gang danmei tuang Sabbath thai duan khou aniu guay now suatmei khou ruina laa pat nuhmei kamheng lianloumei kaguay ta aniu guay dinc kasuakloumei khou akum swna kathay ni cho samei khou kumna dinclou bam the. Mei nei kamei pa suina pana gang khou samei lay kum salou ni e. Asei YouTube khou kingna bammei nang aniu kaguay ruina ravkai tatmei ganv khou, kathaymei ganv khou heikumhmei tuang idea gay gaymei ta lapat nganvna ki ravkai khou dungcna bammei kaguay khou ta ti hei kathay suina ti kathay chamlou khou samei lay kum salou ni the. Kinglou bammei kaguay ta Ravguangc suaihiam tiiloumei sw diu.